ini menggunakan lajur 2. Masih mempersiapkan diri sebaik-baiknya Rigo. Catatan waktu Gary 7651. Berikut ada UB 61. UB yang kelima. Di belakang mobil sudah siap, satu peserta berikut. Nah, ini baru muncul 36 Tony Cupa. Sejak tadi masih muncul hari ini. Tony Cupa, kita lihat. Sudah saudara, motornya diangkat tangga. Mau dicoba dengan 7587 masih belum. Lanjut di belakang Joni. Satu lagi sudah mempersiapkan diri. Satu nama nomor satu dia adalah Ilham PT. Jangan tergesa-gesa Ilham daripada terkena jam start. Ilham itu hasil mutlak. Lajur 2 yang digunakan Ilham. Cukup bagus. Coba kita lihat 7570. Masih 75, dari ada 74 loh. Berarti masih belum. Saya kan 73. 73. Berapa ada kita keluar dari sana? Ada menuju Indonesia. Usia keempat yang berapa 24.
Ada satu lagi pembalap berikutnya 81 nomor saya dia adalah Arif Diki. Yuk Arif. Masih mencari, masih belum. Yang tidak berlama-lama harus dicir. Persiapan langsung dulu. Nah, ini yang tercepat tadi di kelasnya sebelum kelas ini. Harus yang terima. Dan tadi saya pada sudah menuju deteksi. Berkat bapak ini. Harus yang terima. Kali ini yang kedua, Erwin 26 nomor 1 masih mencari mempersiapkan diri sebaik-baiknya, mencari posisi juga yang terbaik. Konsentrasi Erwin bisa kita lihat. Sebentar. Oke. Wow. Brother Championship 2018 hari ini di Stadion Kanjuruhan Kabupaten Jawa Timur. Langsung naik di tangga itu ya. Macam-macam itu ada di luar. Desa kelima. Sebentar Mas Biando. Erwin Sledek, tolong segera menap lagi untuk melakukan sepatu ulang. Erwin Sledek nomor 16 tadi, Erwin tolong menuju ke Galisa. Bukan Erwin Sledek sudah jelas ini gitu loh ya. Sebentar Pak Bianto bisa ikuti dulu start ulang dari Erwin Sledek ya. Tankinya mau minum dulu, silakan. Win Erwin, kalau yang pertama tadi kamu merupakan yang tercepat, usahakan untuk yang kedua kalinya kali ini kamu juga berhasil dan bisa menjadi yang tercepat di kelas ini. Pemberitahuan untuk kelas Vespa standar untuk segera terkumpul di meeting zone. Untuk kelas Vespa standar segera terkumpul di meeting zone. Terima kasih. Ya, 26 Erwin Sledek. Ya, coba kita lihat saudara.
26 Erwin. Diperhatikan Erwin, jangan tergesa-gesa. Coba kita lihat 7518 catatan waktu Erwin Seredek. Apakah Ali Ucap? Oh, sorry ya, oke. Saya oke. 78. Ayo deh. Jangan sampai terlalu. Coba kita lihat berapakah catatan waktu Soleh 7515. Bagaimana Mas Rio, masih belum?